Ami hala'o torneiu Timor Cup iha Peterborough, sidade Ikuan, iha Inglaterra. Halibur timoroan tomak, selebra loron konsulta populár, iha Reinu Unidu, ne'ebé ita hotu vota ita-nia independénsia, ita-nia liberdade. Maibé ita hotu ne'ebé ke ohin ne'e, para bele lembra fali loron ne'e, hanesan loron importante. Ideia torneiu ida ohin ne'e, ideia mai husi Asosiasaun Desportivu Timorense. Ho apoiu komunidade timoroan tomak ne'ebé ke fó kontribuisaun iha Peterborough. Husi ekipa 12, 12 ekipas ne'ebé ke fó mós kontribuisaun husi nosa pendaftaran. Depois, ami-nia atividade ohin mak ne'e futeból, eight-a-side, futeból oito. Depois, iha tempu lokraik, iha tan atividade hanesan halai berlindus, halai lapizeira, depois torneiu hotu, fahe troféu, depois kalan sei konvive hamutuk iha salaun iha sidade ne'ebá. Konvive hamutuk, selebra loron ida fatin ne'e, tuur hamutuk, kone malu-malu, fó liman malu-malu, para ita lembra fali loron pertama. Agora, inisiativa ne'e, husi ADT nian, haree ba katak timoroan nia domin ba paixaun ba futeból, maka'as ba desportu. I depois ita mós servisu em lei, ita laiha tempu ida para bele hamutuk. Entaun, ADT mai ideia ne'e para ita hotu bele mai hamutuk, sidade Oxford, Yarmouth, Crewe, Peterborough, para ita-nia loron ohin ne'e, timoroan hotu sente, timoroan hotu sente katak ne'e loron importante ida-ne'e. Ne'e duni ha'u-nia mensajen ba ekipa hotu mak ne'e, boa sorte, joga ho di'ak, ita haluha mós nia rain, katak loron importante sira-ne'e tenke fó liman malu-malu para